Sanibonani molweni ndanamkela ku-SRC-TV ngesiXhosa. uNtombela ke bethinana ufika ekuseni kwavuma uzobalisa iindaba zoba ngubani umuntu ohambe ethetha into ethi uvuma ube inkomo. Uvuma ke bedikiwe ke nguNtombela ngoba uyamazi uhlele esiza nolwimi ethi nje ngubani. Wathi omnye ngeke ubhilive ulapha kwakho ke lo muntu lo wabe sithi ke ngumkakho. Khange abhilive ke uvuma esithi udeliwe wathi omnye uqobo lwakhe. Vele waphoxeka ke uvuma noko yilena into ngoba bengalindelanga uba umkakhe angade amngcolele ngolo hlobo. uJangasi ke umqonde ngqo ke udeliwa ke kunzima kunjalo ke wamkhumbuza uba uyakhumbula na uba umandulo wathi na kuthi ngoku wayelapha wabe sitsho ke wathi wena uzotshintsha. Hayi wavuma ke nodeliwe ebulela ke ethi ubulela nokuxolelwa yonke into because ba right ngoku. uJangasi umbuzile kuba njengoba uthi ke wena uzotshintsha wenziwa yintoni lento uhamba usithi uthetha ngami ubuxoki ebantwini usithi mna ndithengisa inkomo ezebiweyo ixopho yonke. Hayi ke njengesiqhelo udeliwe waphika woma ke bethuna uyamcenga kuJangasi uthi khawuke kube kanye emakhanyile ke uthethe inyani ungumntu noba kunzima kangakanani. Waphika woma ke udeliwe ethi uyatyholwa ke. uJangasi uthe ingxaki kudala uzenza ezi zinto vele ulixoki so usundenza isidenge. Ndiyabuza kwakhona uyenzile na le nto okanye hayi. Khangaphendule ke udeliwe. So uNtombela nanko ke bonakala efika ke kwisiphaza sikadeliwe. udeliwe ebhizi ezibalela imali zakhe. udeliwe umbuze kakuhle ke into yoba ufunani apha ethi futhi wenze kakuhle ufike. Wabe semxelela ke into yoba ndicela wohlukane nje nefemeli yam. Umthetho wakhona wasifunani vele. uNtombela uzibuzisile kuba sendenzeni ke ngoku. udeliwe uthe I know uba wena uhamba uthetha ngam kakubi ndiyakulumkisa ke yiyeke le nto uyenzayo. uNtombela uthe ke sendiyabona ingxaki noba yile nto yalo myenakho kuthiwa weba iinkomo. Azothuse kudeliwe ebuza uba hayibo uyivephi ke wena leyo. uNtombela uthi ilusizi into yenu. Enye into abantu bayayazi uba nina apha kwaHambambo niyazisokolela nje akho nto ithini ngani. udeliwe uqhubekile ke esihlukana nefemeli yam. uNtombela uthe what? Uthe ke udeliwe kwaba kubi ke tana. uthi uNtombela kodwa ke kuthiwa ngesiNgesi where there's smoke there's fire. Wabe sithi fire umlilo deliwe uzawutsha deliwe. Umgxothile kudeliwe ethi cela hambe. Wahamba ke uNtombela wamshiya ke udeliwe apho. uSibongile ke bethunana uthetha notatakhe. Utatakhe umxelela into yoba le nto yaba abantu bakwaDlamini yokuthatha ii-designs zakhe funeka ayiyeke angabi baleqa because cacile uba ngohlohle sabo. uSibongile uthe soze akwazi ukuyenza loo nto leyo ngoba aba bantu bazawutyeba betyeba ngee-designs ezingezabo izezakhe so akazukwazi. Ngase bangafumana noba ligqwetha ke. utatakhe uthe ke no le impi mntanam ngeke sikwazi ukuyifeza thina. uSibongile uthe nje ngeke tata. uDavide wamoyisa noGoliyathi. uJangasi uthe kwakukudala mntanam ngoko yiyeke le nto. uSibongile uthe akasoze akwazi. Nango ke udeliwe evuyela umyenakhe ke ofikayo ke naye uzibhizi izinto zakhe zakwakhe. uJangasi uthe nje izinto azikho right kubo ngenxa yezinto ezithethwe nguNtombela kuye. Ethi ke ziyahlaba ezaa nto azithethe uNtombela azithethileyo kuye akukho nto ilungileyo kubo bobayi-two. Xa udeliwe sithi hayi bo tata bendithi nje nathina sirayithi wathi no. Uthe nje umnika i-last chance ethi le nto ekuthiwa uyenzile na. udeliwe waqhubeka nokuphika. uJangasi umthembise ke uba le nto uba iyinyani njengoba uphika kangaka nje kwawuqhawuka ibhobhile ndiyakuxelele. udeliwe uthe yena setshintshile akasenguye laa mntu. Uthe ke uJangase uzawukholwa ke yena ke ngokubona ngoba kaloku umenze isiphukuphuku yonke le minyaka ngeke asakwazi ukubhiliva into ayithetha ngomlomo wakhe. So umtshato kadeliwe ke usengcupheni uba ungaphela nanini na xa uJangasi enofumanisa into yoba nyhani iyinyani le nto ayiphikayo udeliwe. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.